Kusekude engqinibeni, as I always say. It says needs dofuneka that I need to shed ikisuke apha kum ukuze ndibe le pikoko ndifuna uba yiyo, you know? But ndikhulile, hayi shem ndikhulile, like in terms of ingqondo. Hayi bendikhamisa ndityhale ndenze nje. Nenza fights ziphambeneyo. Yo, sana. Sanjwa ngoku uthi umuntu Mr. Producer. Yo, ikhonda yaziyo sana and yasiyedwa. Ngisashungeza ngonkoma, nesitsho miyam nanze pha. Go. Ayisikhulile shem yathi. Sikhulile. And ndibonile the whole year we've been choosing our peace. The whole year we've been choosing. But basiqale. Basiqale but sithule. Sithole peace yakho. Sithi cwaka. But asondukiyeke. Asondukiyeke. But kaloku into endithanda basiqalela kude. Abezi kude because they know what we're capable of. And even if kuyaliwe, asizawulwa kuqala emva koko siya police station qala. Ndawundibethi. Hamba yak footage. Fika wandala ngotywala. Mbufumana footage apho bendihleli. Into mnandi ngoku is that the social media. Yeah. Yabona xa qala into ezinge fights khona abantu abafotayo ingekaqala noqala so uyakwazi ukuthi there were people, there were witnesses. Exactly. You know? So we've been choosing peace. I've been choosing peace. Ndikhulile, ndiyakwazi uqiqa kakhulu more than I ever did kwa last year. Last year man, hey. Umsindo bulapha. Jonga, wena Chris besisithi siphuma. I feel like qala ngoNovember yonke le. Yonke le nonsense. Besisithi siphuma sekwe groove singabantu besithini nawo. Xa sifa kwi groove uyalwa ngapha. Uyalwa lwa. Jonga kujonga futhi sicima imilelo emininzi. Esicime because no one comes. Kwethu konke ingqondo iyabuya ba. Besizothi na masiqoqoshe into zethu sihambe. Sifike endlini sihleke hayi manje besike kwaqalela laphi. Bekwenzeke ntoni? And then ithanda no one came out enezicars. Akho nomnye onozathi nasi sika kwenzeke ntoni last year kwathi exactly yeah. No besisilwa nabani. Sorry man wena BNN.